Чунсене сиплеме пулӑшакан сӑваплӑ вырӑн Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренкассинче ҫӗнӗ часовня хута кайрӗ. Турӑ ҫуртне халӑхпа пӗрле уҫрӗҫ. Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Кунран-кун аталанса пыракан Тренкассинче пурӑнакансем ҫак савӑнӑҫлӑ саманта нумай ҫул кӗтнӗ. Тинех ялта чиркӳ кӗлли илтӗнет. Халӑх кӑмӑлтан хӗпӗртет. Мӗн кӑна ҫуккӑ пирӗн ҫак пысӑках мар поселокра. Шкулӗ те, ача сачӗ те, медпункчӗ те. Анчах та чун канлӗхне тупмалли ҫурт ҫукчӗ-ха пирӗн. Ӗненӳсӗр пурӑнма ҫук. Ӗненӳ кирлех пире. Халь ҫак вӑхӑтра та, тӗнче пӑтраннӑ вӑхӑтра, усал пуҫне ҫӗкленӗ вӑхӑтра, паллах, ҫакӑн пек ҫурта, ҫакӑн пек таса вырӑна килсе ҫурта лартатпӑр. Эпир ҫамрӑксене Ҫамрӑксене вӗрентесенипе те ҫак часовня вӑл кирлӗ. Ҫула тухатпӑр-и, ӑҫта мӗнле шухӑшсем яланах ҫакӑнта килсе кӑштах ларсан, килсе кайсан вӑл яланах Турӑ ҫулне кӑтартса парать. Куратӑп, ҫак часовня вӑл питӗ таса. Йывӑҫ ҫурт урамран та шал енчен те хӑтлӑ та илемлӗ курӑнать. Ӑна Петербургри сӑваплӑ Ксения ячӗпе лартнӑ. Паян та эпир халь ун панчен килетпӗр, ун панчен Питертан ҫитрӗмӗр те акӑ кунта ҫитрӗмӗр кӗтӗмӗр. Ҫынсем пурин те кӗл тума тӑрӑшмалла, Турра ыйтмалла, святойсене пуҫҫапмалла. Вӗсем пире пулӑшса пыччӑр, чунсене ҫӑлӑнмалла туччӑр. Пархатарлӑ ӗҫе ҫак ялта ӳснӗ Алексейпа Александр Муллинсем тӑрӑшнипе тунӑ. Пӗртӑвансем халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулса часавая ҫур ҫул хушшинче ҫӗклеме пултарнӑ. Ял-йыш вӗсене май килнӗ таран пулӑшса пынӑ. Апат кунӗ ҫитет, курапӑр, апат та илсе килсе параҫ пире. Чӑнах та кунта мӗн пур ӗҫленӗ. Ӗҫлекенсене апат. Ӗҫлекенсене апат ял халӑхсем чӑнах та, ну, пире пӑхма мӗнле калас кӑмӑллӑ. Кашни халӑх иртсе каймассерен чарӑнаҫ, ыйтаҫ, мӗн пулаҫ. Пурте ыр сӑмах калаҫ, чӑнах та ку вӑй-хӑват пире кӗртсе пырать. Пурне те пӗрлештерет ку, пӗрлештерет. Тренкассисем халиччен Кӳкеҫри тата Шемшер ялӗнчи чиркӳсене ҫӳренӗ. Ик еннелле те 10 ҫухрӑм пулать. Халӗ вара ялта часовня уҫни ырлӑх теҫҫӗ. Пурте Муллинсен тараватлӑ ҫемйине тав тӑваҫҫӗ. Тӗл пулсан вара никама та чӗнмесӗр ирттерсе ямаҫҫӗ. Чупса пырса, сывлӑх сунса, мӗнле пурӑнатӑр тесе сире курманни чылай пулать тесе ытамлашса калаҫаҫҫӗ. Ҫынпа питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем, ачисем те питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Ҫакӑн пек часовньӑна тахҫанах кӗтнӗ эпир. Спасибо ҫамрӑк ачасем ӳстернӗшӗн. Пире кунта ват ҫынсене ҫакӑнта чиркӗве ҫӳреме питӗ ҫывӑх пулчӗ халь. Транспортпа каяс ҫук. Пирӗн пурте йӗри-тавра килсем, йӑпӑрт кӑна килсе кайма пулать. Эпӗ ҫак ҫулта Тренкассинче хамӑр ялта часовня лартрӗҫ. Паянхи кун уҫрӗҫ, халӑх нумай пулчӗ. Питӗ килӗшрӗ, питӗ лайӑх. Килсе ҫӳреме, ҫурта ҫутма лайӑх пире ҫынсене. Ырӑ та мухтавлӑ ӗҫ пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пӗрлештерет. Сӑваплӑ уява халӑх Чӑваш Енрен кӑна мар, ытти тӑрӑхран та пуҫтарӑнчӗ. Эпир Пенза тӑрӑхӗнчен ҫитрӗмӗр тӑван ҫӗршыва. Леша тус, Саша тус Муллинсене саламлама ҫак илемлӗ тур ҫуртне лартнӑ вӗсем. Эпир хамӑр Пенза тӑрӑхӗнче тӑрӑшатпӑр. Часовня хам ман тӑван ялта тума. Мӗнле, пин, чуна тасатса пин пурӑнмалла. Кӗлӗ ҫуртне тӑвас ӗҫе хастар хутшӑннӑ ял-йыш Чӑваш Ен епархийӗн тата вырӑнти пуҫлӑхсен тав хучӗсене тивӗҫрӗ. Мая ҫула, ну, мая ҫула, ну, мая ҫула. Часавая халӗ Шемшер чиркӗвӗ ҫумӗнче ҫирӗплетнӗ. Ҫавах та ҫитес вӑхӑтра вӑл хӑй тӗллӗн ӗҫлекен уйрӑм чиркӳ пулма тивӗҫ. Ку шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ҫурт ҫумӗнче алтарь ҫеҫ тумалла. Ял-йышпа ҫакӑнта каса та алтарь туса вара кунта полный храм пулать. Ната питӗ паха, питӗ сӑваплӑ. Кунта мӗнле икона куратӑр, мӑшшисемпе Самана хузирӗн ҫӑлӑнмалли карап. Ҫак ялшӑма питӗ питӗ савӑнӑҫ. Ӗмӗт пирӗн кунта пӗлтӗр митрополит Савватий пире разрешение пачӗ. Алла тарне тума ӗнтӗ ирӗк пачӗ. Малалла ӗнтӗ пирӗн ӗҫӗ пырать. Халӑхпа пӗрле тӑрӑшса эпир тума тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра юр ирӗлсе ҫӗр типсен тавралӑха илемлетмелли ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ. Туррӑн тивлетне туйса вӑй хуракансене ҫӳлти хӑват пулӑшсах пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Сергей Емельянов.